Karbi Lammet Amei 2022 pen 2024 aningkan apharman meiphu lapen dunmeiphu kangvai. Mohon Ingti aphan KSA Inglongpho ameiphu kepek. District Press Club of Karbi Anglong pen kechengsi All Karbi Anglong Media Carrom Board kachepate kebi. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Thare Sarnungklar Hanse, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Lammet Amei 2022 pen 2024 aningkan achethe apharman meiphu lapen dunmeiphu arpu kangvai along Barim Ingti pen chepahai ponsi non nangkeleji 2022 aningkan pen KLA ameiphu arpu khipon longpo. Diphu Rongthe-ang Lammet ahemtun along pini Phaikuni niphai 28 arni 2022 pen 2024 aningkan apharman meiphu lapen dunmeiphu arpu kangvai along Doneswar Ingti, Sar-et Hanse lapen Nubin Terang atum pen langchari dunsi KLA ameiphu kangvai pedopon. Barim Ingti, Hukursing Rongpi lapen Kamsing Hanse atum aphan KLA ameiphu arpu kangvai along kilik pedoponsi Barim Ingti pen 83 aphai chepalongpon, Hukursing Rongpi pen 40 aphai chepalongpon lapen Kamsing Hanse pen 13 aphai chepalongpon. KLA ameiphu kangvai along Barim Ingti pen 83 aphai chepalongponsi non nangkeleji 2022 pen 2024 apharman KLA ameiphu arpu khipon. KLA ameiphu kangvai along kachepahaipon Barim Ingti pen KLA ameiphu keklem kedamji akemang aputhak pherangke atum aphan pachini. Birta ketokbom apor ahut anke KLA dunmeiphu arpu aphan ingvaibomlang. Pini neliphan Karbi Lammet Amei ameiphu laso kilik pen neliphan meiphu arpu nangkebak apot Karbi Lammet Lamchong kachinghon, korte ingjir apung pen pulok aphuron atum aphan ta neli ahin pen ning kangsam kardom pajir. Lapen nelitum aron atik pen ke labangso jitu neli kekham kecheng kemu la ningkan 2022, Arkoi chiklo Dongkamukam along jitu ningkan isi ameipi alongsi hadaksi arpu deng longji, pen halaso pensi neli kekham dengji. Te pini ke neliphan nangkangvai mek along chom. Lasi aphrangsi neli Karbi Lammet Amei, itum Karbi ta khei kangthimpo apot, itum alam akido jutang jubat do, lasi Karbi alam, mane itum Indian Constitution along Eighth Schedule along kepaluponji aphan neli bor-iji. Aphrang ave itum ta klemponlo, ta pleng pechotlang, lasi labangso kapepleng aphan neli bor-ipon. Lapen neli non Karbi Anglong arat aphan kali, Karbi Lammet Amei ke Karbi akhei. Mane ilitum laso Karbi kedo-an adim, jitu non Karbi Anglong pen angtan ta do, de Nagaon district do, Hojai district do, Lakhimpur district do, Golaghat district do, pu Biswanath district, Arunachal, bala jitu non Assam angkang anta pu Cachar district, ba Meghalaya ta laso abang anta itum Karbi alam aki mane dak ateng, itum Karbi Anglong pisi, itum kachingki kachethan ma laso ateng, mane itum laso angri isi angdon isi labangso ke, keklemponji aphan neli bor-i. La aphrang neli pen aphrang ameiphu ba kongchunbang, alanglitum ta bor-ilo, labangso KSA ropho rothrok pen mane ruvet kevanji aphan, seta alanglitum ta ave ave chingvaiponlo. Seta lasi labangso isivet kevanji aphan ke non neli jokta laso pini adaito dolo, lasi neli ta laso ruvet kevanji aphan, athema neli ta Lammet Amei, laso neli 2004 pensi mane ladak kacherapdun, non ningkan 16 anlo. Seta neli dak Diphu Government High School charlibom ahut, 82, 83 ahut neli ta Karbi Lammet Amei, Diphu branch ameiphu keklem kekhidun abanglo. Lason thaksi 84 neli matric pass pen 85, 86 ahut jitu KSA Central Committee along ta neli laso Finance Secretary arpu neli klemdun. Halaso ahut Borsing Rongphar Secretary, General Secretary, lapen Bibison Ingti President. Lasi neli lo charlibom ahut ta lahai KSA atum along asap lahai kacherap do, lasi la alanglitum ta kachingvai chingsaipon pen isivet kedoji aphan neli alangtum aphan aphan pari ponji pusi. Mohon Ingti aphan hithi ruini apharman KSA Inglongpho ameiphu pangni pontanglo. KSA ameiphu Thansing Timung pen amethang ahem asai keklemji kedokokpo alamthe kachepaklang ajok hithi ruini apharman KSA Inglongpho kachari ponji aphan Mohon Ingti aphansi meiphu arpu pekponlo. Pherangke atum pen KSA arpu kedengdun Mohon Ingti aphan karju ahut nangkethandun ateng ke hithi ruini aphansi labangso arpu dengponlo, lasi song kapamesenji aphan kengkam kachejor ponpo pusi nangpachinidun. Ameiphu labangke permanent ameiphu kali, labangke in charge chok, lapen labang 15 days aphan, ni krepho aphan nelitum elected a president Sir Thangsing Timung, alangli jongjung ahem domestic kopine problem dokok amatsi alangli labangso song along ni krepho aphan alom okesang. Lasi labangso alom okesang along neliphansi labangso song ni krepho aphan kapachari ponji aphansi arpu nangpekpon. Lasi neli sitame thekthedet, reredet sitame labangso song along 2007 pensi klembom. Head, sub branch pen vangsi branch along, regional along, lapen central committee 2013 pen klemdunsi pini malomso apor si ane neli si ame isi aron atang si organization along meiphu jongsi alom okesangji pulo tangte vice president arpu hisap neliphan in charge deng nangji pusi la ni krepho aphan labangso song kachari ponji aphan arpu nangpekpon. Lapen neli si ame ning samjin pensi dengpon, lapen la ni krepho along neli si ame labangso KSA kapangtang ponji mesen pen kachari ponji aphansi, kosonne klemponpo. Kachari ponji aphansi. Sono thaksi, matha pon. Sono thaksi kedamtang arni nangli la KSA along kopi arpusi nangli dengdunbom? Kedamtang neli abangke dun meiphu lo vice president. 2007 pen neli keklem un abangke. 2007 pen 2010 an abangke neli Recho Hidi head branch along ameiphu lo. Lapen 2010 pen 2012 an abangke neli ako Langpher mate la Volongkom Aji head branch along ameiphu manlo. Ladet pen chiklo jon throk ba ningkan isi regional committee along sitame neli mandunlang. Dun meiphu hisap. Lapen 2013 pen abangke, 2013 pen 2015 an neli executive committee, central committee along manlo. 15 pen 17 nangpilo. 2019 pen 2021 along abang neliphan AGS nangpilo. Lapen ako pining 2021 pen 23 apharman dun meiphu arpusi nangpiponlo. Lasi mo pen neli ningjelo. Labangso arpu, ameiphu arpu labangke permanent kali, labangke in charge chok. Neli nangpachinilo, nelitum ameiphu elected ameiphu Sir Thangsing Timung alangli personal domestic problem kedokok. Ahem, ni krepho aphan alangli kesang labangso, kesang ajok neliphansi labangso song ni krepho kapachari aphan arpu nangpekponlo, lapen neli ni krepho mesen pen kachari ponji aphansi kadokave aphansi ani than pachinipon. Diphu rongsopi Rongnihang Karbi Club along Phaikuni 27 arni kechengsi All Karbi Anglong Media Carrom Board kachepate along kehai atum nong-e kapajir pensi pajutponlo. All Karbi Anglong Media Carrom Board inut kachepate along pherangke Dipjyoti Bora lapen banghini ni kachedan along pherangke Dikanto Teron lapen Dipjyoti Bora banghini atumsi chepahai. Adunthu anong-e mate runners up anong-e abangke pherangke Arun Lekthe lapen Aris Sangho si parisim. Nong-e kelong atum aphan pherangke Sanju Bora, Kangbura Singnar lapen Rajbir Singh atum ronsi kehang atum aphan kurvangthu pajir. Non malomso apor aphan birta mongton sinang. Why is it so hard to find sunglasses and frame that can fit me well? Where can I find my perfect fit? You have such kind of thought in your mind? Well, worry no more. Visit Vision Health Opticare, where you would find varieties of sunglasses and frame that fit on you. And also, you could consult with your optical doctor who are available every day from 4 p.m. to 6 p.m. near Joysing Doloi Auditorium Hall, Diphu 782460. Hurry! More information, call 8638189615. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Nanglitum ajo phirlo dawai daru kelong kasiksak doma? Do pulo tangte non penke matha nangnelo. Alon Medicare Store. Kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpulo. Lapen ajat adawai le nangji seta ladak longpon ikji. Lapen kelongle adawai nangji pulote order pikanglote prapjin pen longpon ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medicare Store along nanglitum ta humri iknon. Ansose kachiniji aphan la aber kipi anumber along humri ik tame. Dihin amo phit puthot birta along vangthulo. Rongmongve block keparlo Government LP lapen ME School along kesung keboi aputhak KSA lapen pherangke adilong atum humri dam-et pen puthot birta amei kephapon abirta nelitum apherangke Rangsina Bey pen katni sosai along birta nangpale. Mate Rongmongve block under Dolamra angkangpi arlo LP school an itum humri dam laplo, lapen hadak kahumri dam along nelitum aphan rong atum nangke-complain dun. Lapen ke haladak arong akangbura atum nangke-complain dun. Lapen hadak LP school a SMC a president atum nangke-complain dun. Kopipi ma nelitum laso apotsi pini media hoi atum aphan nang publicity nangkuri pitha, lapen ke Karbi Anglong arat atum aphan ta nelitum kachiningri dunji. Je nelitum kahumri dam nelitum total kadokave pen 24 LP school do dak Dolamra angkangpi along, lapen ke ME school humthom ne do, lapen ke high school ihum ne do. Lapen ke la kadokave pen an pen ke la long hom abang ke nelitum aphan nangke-complain dun abang ke lalo, Kakojan Govt LP School lake Miss Malasira Hazarika lake a teacher masi ha lockdown ho ke lockdown ho lapen lockdown aphrang pen ta chevangve lapen lockdown ho ke lockdown lo lapen non lockdown det pen ta alang ke nithom niphli vetsi chevangvang lang. Lasi hadak arat atum abang nelitum aphan nangke-complain dun sopik an do lapen ke Dui nong Dolamra LP School along ke Sir Amin Baki Mojumdar. Alangli sitame amit ha lockdown ho ke lockdown lo, sitame lockdown de ako pen ta ako la non lockdown open er aphi an ta class masi chevangve. Lapen ke ako Hima Ingti LP School, lata lo Sir Rose Jyoti Bora. La sitame amethang a school chevangve pinan lapen ke amethang student atum aphan pura upoho a school pachevangpo, la pusi pachedamlap titilo. Athe a teacher si nangchihumri re. Lapen Sir Bekro LP School along sitame lason lo, Sonjit Borua. Haladak ta lason lo a teacher masi chevangve. Mane pudam-et pote aningkan ningkan pusi arong asor atum ke nelitum aphan nangke-complain dunlo, nangchethan na rat atum nangthan dunlo je student atum ke kevang kevang do. Student atum kevangpo adap 8, 9 lote school nangkelelo nanghumripo, vangpo, ladak nangjui rongpo. Mane a teachers atum abang ke vangvedet titi. Lo nangthan vangvedet titi. Lasi, lason pulote kosonlo. Nelitum Dolamra arlok along a student ove kimi non kachingthur dun nangji apor ahut jongsi lason student atum aphan paborbat thu rong pulote kosonlo. Lake nelitum KSA asong pen nelitum ning oi ponpik anlo. Athe student aphan lo, education henlo. School same master non amat immediately nangtoiji aphansi nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen hadak a school kedo along arat atum je a family atum akar-i along nangli langra non amat prapjin pen LP a master inut mang nangtoi nangpo, compulsory nangtoivek nangpo, labang ke choningrilo. Lapen Gompot Bosti LP school along same non amat prapjin pen LP school along master nangtoivek nangpo. Lapen la-anchot kalilang je nat nat ma single teacher an, single teacher adim le double pivek nangpo. Lapen kopipi ma single a master atum aphan mane duty akaprek kaprek kipi. Pini Chinthong Block Congress Committee asai hem Hamren Hithi Kimi along Socheng Mondol Congress Committee pen patirpi ponsi kangdang amei kapaman pon abirta pherangke Hundor Kro pen KAT News asai hem along birta nangpale. Babu Tokbi mephu Socheng Mondol Congress Committee pen me chephem puponsi alohi sarpo aman pen Chandra Singh Rongphar dun mephu West Karbi Anglong District Congress Committee chetongdun. Mei along WKAD MCC dun mephu Gulabi Kramsapi, chunbangpi Kareng Phangchopi, Anthony Teron, mephu Chinthong Block Congress Committee, Richo Terang, Longwell Phangcho atum chetongdun. Mei along nangkeleji Karbi Anglong Autonomous Council kilik along BJP sorkar aphan paremvek nangji pura arsik jit pen kachingki chethan padopon. Netum pini dak extended amei jasemet Socheng Mondol Congress Committee amei asai hem alongsi pini netum mei doponlo. Kedo alamthe abangke lahelo, latum kedamtang ningkan throksi angbong BJP atum power vanglo. Latum BJP a-power kevang pen rat aphan kachene kaholo, hormu hortar ador keso pen danglok, hon ador pen chenglok, jangthu ador, kecho jangthu, alu, harsun ador keso ajok, ajoine pusi pini netum kaprotest asonsi pini netum dak meeting pidolo pen. Non kevangji election abangke BJP aphan dak pen itum Karbi Anglong pen, Assam pen, India pen bidai nangpo pusi pi lam kachethan netum padopon. Abangke itum chingvai bomlo abangke itum non jasemet India along Rahul Gandhi pen punon, barak Assam along Bhupen Chandra Bora punon, Assam APC a-president lo, pen dak itum Karbi Anglong pen punon itum kachingvai chingsai dobomlo, jasemet pet BJP aphan Karbi Anglong pen ba inglong ahavar pen karplung unji aphan nelitum labangke klem ponbomlo. Tangte non la. Non ako ke lake peace of agreement paper cholang, lake dak non Assam along punon parliamentary along ponpelang, lasi labangke itum power vanglote, labang itum kapeprai ponji aphan itum kachesik dolo. Lapen la-anchot kali clause la 2.3 pu chot kali dak kechokche dolang, non ke jasemet language alam do, language dak Karbi Anglong lo lahai soma ahavar along, language phli ne kethom ne kecharli ne along ta itum hadak dak aron along ketok pon do, to ke agreement along ketok pon do, labangke itum aphan kethedung, itum jasemet lo kethek ayok osomar aphan akengkam kartheng asonsi itum labang thekdun longlo abang. Athe mo APS, IAS punon, APS punon, ba IPS punon, IAS officer punon sabe dak kipidunlo abangke language phli pen ke itum un-edetji. Lasi itum language Hindi ansi charli. India along nahok a-state ason full language aron abang ave. Pini abirta ke la-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.